Hola chicos, ¿cómo están? Hoy 4 de junio del año 2020 nos volvemos a encontrar en nuestra clase de comunicación. ¿Y qué leían? Un librito de adivinanzas. A ver, leo una adivinanza. ¿A ustedes les gustan las adivinanzas? ¿Sí? ¿Quieren que les lea una? Pero van a estar muy atentos, ¿ya? Vamos a ver. Dice: me parezco a una serpiente y en serpiente voy. ¿Quién soy? ¿Cómo? ¿La Miss Nidia? No, chicos, yo les estoy preguntando de la adivinanza. A ver, la última. Ya, atentos. Me parezco a una serpiente y en serpiente voy. ¿Quién soy? A ver, tibio, por ahí alguien está adivinando. ¡Ay, qué fácil! La serpiente. Uy, chicos, qué atentos han estado ustedes. Los felicito por ello. La serpiente. A ver, chicos, ¿y cómo creen que hace qué sonido emite la serpiente? ¿Qué ruido hace? A ver, ¿podemos repetir? ¿Algo así? Parecido, ¿no? A ver, tú desde casita. Muy bien. ¿Y ese sonido que hace la serpiente, ya? ¿Cómo es? ¿A qué letra se parecerá? A ver, ¿alguien sabe por ahí? ¡Ah! ¡Claro! A la letra S. Muy bien, chicos. Entonces, vamos a ver, ¿ya? El sonido de la letra S. A ver, vamos a repetir cómo hace la serpiente, ¿no? Ajá. Ese sonido tiene esta letra, cuyo nombre es S. Sí, su nombre es S, pero su sonido S. Muy bien. ¿Y esta será la única forma de escribir de la letra S? No, aquí la tenemos en minúscula. Porque también la S se escribe de forma mayúscula. Sí, como ustedes pueden observar. Mayúscula, ¿ya? Y de forma minúscula. Muy bien. A ver, entonces ahorita lo que vamos a hacer es repasar su sonido. ¿Cómo era? ¿Y cómo se hace? A ver. Juntamos, ¿ya? Cerramos un poco la boca y juntamos los dientes. Y la lengua vamos a colocar detrás de los dientes. La punta de la lengua se va a dirigir hacia la parte de abajo, detrás de los dientes de la parte de abajo. Es decir, de la parte inferior. A ver, chicos. Notan que estoy cerrando mis labios. No todo, claro. Y el sonido se emite solito, ¿verdad? ¿Por qué? Porque estoy colocando la lengua detrás y al expulsar aire, ¿ya? Al expulsar el aire sale el sonido de la S. A ver, hazlo tú también desde casita. Muy bien. S. Perfecto, chicos. ¿Y cómo será su trazo? A ver. Vamos a realizar primero el de la mayúscula. ¿Les parece? Empezamos desde el espacio del centro y nos vamos a dirigir hacia el espacio que está en la parte de arriba. ¿Ya? La mayúscula primero. ¿Está bien? S mayúscula. Y ahora realizamos el trazo de la S minúscula. Empezamos siempre en el espacio del centro. Qué bonita es la S, ¿no? Redondita. Muy bien, chicos. Entonces, estamos observando cómo se realiza el trazo. Bien. Bueno, en la clase de hoy vamos a hablar sobre esta letra. Vamos a trabajar con esta letra. Vamos a identificar el sonido de esta letra al leer palabras, al leer algunas oraciones. Entonces, vamos a colocar cuál es el título
o el tema de nuestra clase de hoy. Identifico el sonido de la S mayúscula y S minúscula. Y para seguir continuando, vamos a ir a observar nuestro video del tren de letras. Vamos. El tren de letras. Sapo. Entonces, niños, ahora vamos a empezar a trabajar con la letra S, ya identificando su sonido y también el trazo que se debe realizar para comenzar a escribir. Entonces, vamos a escuchar el siguiente audio. Presta atención, por favor. Sale el sol, y el sapito glo, glo, glo. Salta, salta despacito, salta, salta muy solito. El sapito salta más, y solito ya no está. Más sapitos saltan con él, al derecho y al revés. Bien. ¿De quién habla el niño en la poesía? De un sapito. ¿Y en qué momento sale a saltar el sapito? Cuando sale el sol. Muy bien. ¿Y luego salta solito o quiénes lo acompañan? Muy bien, lo acompañan otros sapitos. ¿Y cómo salta? Al derecho y al revés. Muy bien, niñito, has estado muy atento. Eso es importante al momento de escuchar los audios también, que tú estés atento y comprendas qué es lo que dice. Entonces, aquí podemos observar a un sapito y tenemos un nombre, ¿ya? Escrito con mayúsculas, letra script, y en la parte de abajo con minúscula y la letra ligada. Vamos a leer sapo. Ahora vamos a pasar a observar, ¿ya? Lo siguiente es una actividad donde vamos a realizar lecturas. Muy bien, ¿qué tenemos aquí? Son 3 imágenes, el de una niña, un sombrero y una sombrilla. Aquí vamos a leer cada cartel, ya que refiere a cada imagen que observamos. Sara. Sara. Entonces leemos Sara. Aquí en la segunda imagen, primero escuchamos Sombrero. ¿qué dice? Leamos sombrero. Y en la tercera imagen, Sombrilla. sombrilla. Vamos a leer sombrilla. Entonces podemos observar y escuchar de que en las 3 palabras se inicia con el sonido S, es decir, se escribe con la letra S. En el nombre de la niña, la escritura es con mayúscula. ¿Por qué? Porque es un nombre propio. Entonces vamos a continuar. Escuchamos atentos. El profesor suma. Lo que acabamos de escuchar es una oración. Vamos a repetirla juntos. A ver, niños. El profesor suma. Esta palabra suma, ¿cuál es su sonido inicial? La letra, el de la letra S. Muy bien. ¿Y cómo suena? S. Perfecto. Observen aquí en la parte de arriba, a tu lado izquierdo, ¿ya? Otra vez podemos ver de que está la letra S mayúscula y minúscula, tanto en el tipo script como en la ligada. Y al otro lado, a tu lado derecho, observamos que la letra S ya está junto a una vocal, formando sílabas. Entonces vamos a leer estas sílabas que se han formado. La primera comenzamos: sa, se, si, so, su. Es importante leer e identificar estas sílabas porque a partir de ella podremos formar palabras. Y una vez que formemos palabras, podríamos formar también oraciones.
Continuamos. Ahora, niños, vamos a realizar la siguiente actividad. Leamos juntos, por favor, la indicación. Dice, escucha y haz clic sobre los dibujos que empiezan por la letra S. Lo primero que vamos a hacer es escuchar, ¿ya? Y luego vamos a hacer clic sobre el dibujo solamente por aquellos que empiezan por la letra S. ¿Está bien? Atentos, niños. Empezamos con el primer dibujo. Báscula. Báscula. ¿Cuál es su sonido inicial? No es la S, es la B. Por tanto, ¿vamos a hacer clic sobre el dibujo? No. Entonces pasamos a la siguiente imagen. Sol. Sol. Ah, la palabra sol sí empieza por la letra S. Muy bien. Del siguiente. Miel. Miel. ¿Su sonido inicial será la S? No, por tanto no podemos hacer clic en el dibujo. Siguiente ejemplo. Sopa. Sopa. En este caso sí, porque está iniciando por la letra S. Muy bien. Entonces nos hemos ganado 3 estrellitas. Continuamos con otra actividad. ¿Qué es lo que vamos a hacer aquí? A ver, leamos la indicación. Lee y haz clic sobre la letra S. Vamos a leer las palabras que se encuentran al lado de cada imagen. En el primer caso, a ver, ¿qué es esto? Es una suma. Entonces vamos a señalar y hacer clic donde se encuentre la letra S. Leamos primero, suma. ¿Dónde ubicamos la letra S? Al inicio de la palabra. Entonces ya la marcamos. En la siguiente imagen que tenemos a una ratita. Su nombre es Suso. Se escribe con mayúscula porque es un nombre propio. Entonces vamos a identificar dónde encontramos la letra S. Al inicio y al medio, ¿verdad? Entonces hacemos clic sobre cada una. Muy bien. Y ya la marcamos. ¿Cuántas S? 2 S. Siguiente imagen a un oso muy bonito. Leamos oso. ¿Dónde encontramos la S? En el medio de la palabra. Entonces marcamos, hacemos clic y encerramos la letra S. Aquí en esta palabra donde dice isla, y miren la imagen, observen, esto es una isla, ¿ya? ¿Dónde ubicamos la letra S? Casi al inicio. Entonces señalamos, muy bien, y ya hemos encerrado dentro de un círculo. Siguiente imagen, ¿qué número es? El número 6. En la palabra 6, ¿cuántas S encontramos? 2 al inicio y al final. Entonces vamos a marcar las 2 S. Y aquí es una palabra larga, ¿no? Vamos a leer, dice espuma. Muy bien, ¿y dónde se encuentra la S? Ah, ya la ubicamos, está casi al inicio. Muy bien, entonces nos hemos ganado 3 estrellas. Felicitaciones, niños. A continuación vamos a realizar otras actividades. Ya, sigue atento, por favor. ¿Qué tal, chicos? Bien, hemos podido identificar entonces la letra S, ya, el sonido de la letra S al leer palabras, oraciones, pero también hemos visto cuál es el trazo que se realiza. ¿Les gustó? Muy interesante, ¿verdad? Hemos realizado unas actividades muy bonitas. Y ahora vamos a hacer otra actividad, ¿les parece? Muy cortita nada más, seguro que les va a gustar. A ver, ¿qué observamos aquí? ¿Qué animalito será? ¿Un pato? No. ¿Un lorito? No. ¿Qué es? Un sapito. Muy bien. ¿Y qué objeto encontramos aquí? Ah, una mesa.
Perfecto, chicos. A ver, su nombre es sapo, mesa. Vamos a recordar el sonido de la S. ¿Dónde ubicamos en la palabra sapo el sonido de la letra S? ¿Al inicio, medio, final? Al inicio, muy bien. Y en la palabra mesa, mesa, al medio. Muy bien, niños, qué atentos. ¿Qué vamos a realizar? A ver, yo les voy a mostrar aquí, ¿ya? Varias sílabas. Aquí tenemos, ¿ya? Varias sílabas, ¿sí? Formadas con la letra S, con la letra P, la letra M y con las vocales. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Vamos a formar el nombre de cada imagen. El sapo y la mesa. ¿Les parece? Bien. A ver, entonces vamos a empezar a buscar. Primero con el nombre del sapo. ¿Qué sílaba primero buscamos? La sa. A ver. Sa. Muy bien. Sa. Po. ¿Dónde estará la po? Aquí está la po. Perfecto. ¿Qué palabra hemos formado? Sapo. Ahora vamos a formar la palabra de este objeto. ¿Cuál es el nombre de este objeto? Mesa. Entonces la primera sílaba, me. Aquí está. Me. Sa. Muy bien. Entonces ya hemos formado las dos palabras. Colocamos a un lado las que restan. A ver, vamos a leer una vez más, queridos niños. ¿Qué dice? Sapo. Mesa. Muy bien. Qué atentos han estado ustedes. Vamos a subir un poquito más arriba las imágenes con sus respectivos nombres, ¿ya? Sí, con las palabras que hemos formado. Ahora, lo siguiente. A partir de estas palabras, ¿ya? Utilizando estas palabras, vamos a completar dos oraciones. Ajá, aquí tengo. Pero vamos a identificar ahí, ¿ya? ¿Qué palabras? ¿Ya? ¿Con qué palabras vamos a completar? Porque no es escoger por escoger. Para ello, debemos estar atentos al momento de leer. Empecemos con el primer ejemplo, la primera oración que está incompleta. ¿Qué palabra vamos a escribir aquí? Dice, él, ¿ya? Primero vamos a leer así, ya sin la palabra que debería estar aquí. Él salta. ¿Qué palabra utilizaremos para esta oración? Vamos. ¿Será el sapo salta o el mesa salta? Por supuesto que es la primera palabra. Entonces ahí nos podemos dar cuenta que esta oración se entiende al usar esta palabra donde corresponde. Entonces decimos, vamos a escribir el sapo. El sapo. ¿Qué hace el sapo? Salta. Ahora vamos con la segunda oración. Ah, seguramente tú dirás, ya, pero mesa corresponde abajo. No, vamos a asegurarnos. Vamos a leer. Dice, Susi asea la mesa. Entonces vamos a completar. Susi asea la mesa. Bien. Ahora sí. ¿Se entiende la oración? Por supuesto. Dice, vamos a leer nuevamente. El sapo salta. Susi asea la mesa. Bien, chicos, hemos podido completar estas dos oraciones con las palabras que corresponden.
Bueno, niños, entonces recuerden que es muy importante combinar sílabas para formar palabras y a la vez estas palabras se usan para formar oraciones. Ya más adelante vamos a ir practicando y seguir aprendiendo más. En casa, por favor, practica, tienes tu libro y hoy te estoy dejando una fichita para que lo trabajes en estos momentos. Si es posible, es una ficha sencillita nada más que seguramente rápido lo vas a hacer. Me lo envías hoy mismo para su valoración. Y también la tarea, como parte de la tarea, es que desarrolles tu librito. Ya en la hoja de instrucciones te estoy indicando qué páginas. Bueno, ¿y cómo te has sentido al trabajar? ¿Te gustó la clase? Por favor, si tienes alguna duda, mamá y papá me pueden llamar. Si tú deseas preguntarme algo también, que siempre estaré pendiente de ello. Practica, por favor, repasa la lectura y la escritura. Nos encontramos en la próxima clase del área de comunicación. Cuídate mucho y bendiciones en casa. Quédate en casa y sigue aprendiendo.